Yes! Nagagalaw! Local versus imported. Head to head! Head to head! Let's go! Anong bansa siya? Si Amos sa mag-pool. Tapa. Yan na, yan na. Pool na. Control! Yeah. Nice! Opo, opo. Pag-highlight yun sa'yo, ha. Si Elbo. One knee sa bat. Okay na, open. Pressure forward. Nakakalito sa angle. Oh, may camera, ha. Dapat magandang turyante yan. Pressure. Shoulder sa solid plexus. Jem, may nagpipicture. Dapat poging pass dapat yan, ha. Smile sa camera. Head to head ka, Jem. Sige lang, huwag kang pag-stay. Tama yung ginagawa mo. Sige lang, wait ka to pass, ha. Pag nag-open sa, pass pressure. Nice! Elbow sa hips. Op, op, op. Nag-underhook, ha. Babangay ka niya. Magkumuha ka ng opening. Leg drag. Back step. Long step. Slice mo na! Nakapat mo. Sweep. Pressure jam! Sweep mo, yung pressure, yung sweep mo, tandaan mo, ha. Overpower mo, pasok mo yung elbow mo. Nag-arm triangle sa'yo yan! Sweep! Sweep sa kaliwa, Jem! Kapit ka sa kaliwa. 1, 2, blast! Kaliwa! O yung bounce kick mo, let's go. Bounce kick, agad-agad. Sweep na, Jem! Sweep mo na! Harap ka sa kanya. Belly down. Tayo, belly down! On your knees! Wala yan, Jem! Kaya mo yan, Jem! Wala, Jem! Kaya mo yan! Sweep! One big bridge! 140. Kuya kate, make space. Kailangan mag-skate. Ilagay mo yung elbow mo sa hips niya. Elbow skate. Kuha ka ng half guard. Huwag ka mag-press. Ilagay ka lang half guard. Ganda half guard. Nasabuti yung point niya sa'yo. 1 minute, 10 seconds. Ang galing na to. Silabos. Balik tayo sa anit na anggulo. Get the half guard. 1 minute. Pwede ka na mag-bridge. Let's go. To your right. Trap. Let's go. Right. Harap. Aje, 45 seconds. Magpasabit ka na. Aje, kaya kabulin yan. Malapit. Hinga ka, Aje. Hinga. Sino yan?
down fast. Down fast. Ikaw na yan. 45 seconds kaya. Let's go! Back take! Wala na. 45. Butterfly! Butterfly! Woo! Ayan na. Dali sa kalwa mo. Ayan na yung ginawa mo. Yan, let's go. Ayan na, sumasabay ulit. So, go. 1, 2, 3, 4! Guillotine! Finish! Sabit mo! You need submission, Jeff! Back take! Back take! 10 seconds na! Ang dami yung aso. Take the back! Angat ka! Hustle ka!